Azul, azul, aql-aɣ i la nouvelle ville Tizi Wezzu. Ilaq ad teẓrem belli tamdint n Tizi Wezzu, la nouvelle ville, teɛmer s waṭas deg yiḍ. Teɛmer s waṭas, axaṭer aṭas les activités tura i tesɛa la nouvelle ville. Beaucoup d'activités. Aql-aɣ tura dagini au niveau l'hôtel Iturar. Voilà. D'ailleurs, l'hôtel Iturar, teẓram akka d-icebbeḥ, icebbeḥ-d amkan-akini. C'est un restaurant. Atan réveillon 2025. Ɛanna d acu i d-ihegga l'hôtel Iturar. Voilà. Dîner dansant, Ḥasiba Ɛemruc, Brahim Meddani, Chab Muniru, Malik Saɛid, Ǧamal Zerri, DJ Rafiq Tafat. Voilà. Aql-aɣ i ṭṭerf n temdint, la nouvelle ville. La preuve, waliwet dagi, ulac les trottoirs. Mazal ur xedmen ara les trottoirs dagi. Neɣ xedmen kan une partie. Wayeḍ yeqleɛ. Aql-aɣ deg ubrid yettawin Iḥesnawen, la tour, la tour Iḥesnawen. Tura newweḍ-d ɣer tlemmast. Tettwalim? Dagi aql-aɣ au niveau l'Actel, téléphone. Nettqerrib la tour. Muqlet kan amek i d-yeddukel rrṣaḍ dagini. Yeddukel-d mačči d kra. Dagini tura, i lycée akini ajdid, arma d la tour, dayman teɛmer tameddit, yettili l'encombrement, voilà. Akka yella. Akka newweḍ tura la zone la tour. Attan la tour à quelques 50 mètres. Attan la tour zdat-neɣ. Tanemmirt, ar tufat.